Kamu peri kan? Iya, aku peri. Yang nolongin abang ayah si Joko. Iya. Kok kamu beda sih sama Joko? Kita saudara, tapi beda perguruan. Oh, Kok peri begini ya? Peri, ayah pengen minta tolong. Kenapa? Kapak ayah tadi nyebur ke sana, terus hilang. Aku bantu ya. Aib punya dua anak jadi kepikiran. Si Joko jodohnya siapa ya? Doain aja dah. Moga dapet yang benar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dateng lagi termos kopi sama ampas kopinya. Iya. Bang Sona mana, Bo? Belum pulang. Ayo sengaja dadan cantik buat ketemu Bang Sono. Pok, ini anak aye, Pok, udah masak goreng usus khusus buat Bang Sono. Usus? Usus khusus. Ribet banget sama makanan. Cobain, Pok, cobain, Pok. Enak banget, Pok. Ini, Po, cobain. Nih, cobain nih. Iya, Pok, cobain, Pok. Tunggu jangan banyak-banyak nyobainnya. Ntar ketagihan lagi, itu kan buat Bang Sono. Baru dibuka. Sini, sini, sini. Dikit aja, dikit aja, dikit aja. Nih, Empo, buat Empo dikit aja dah. Jangan banyak-banyak. Nih. Gimana? Nggak berasa. Nggak berasa? Tapi kok ada, kayak ada crispy-crispy asem. Emang itu makanannya dibuat sebulan yang lalu, Mpo. Jadi lu ngasih makanan basi ke gua? Tapi aman kok, Po. Buat orang yang cocok. Menurut lo gue cocok gak abis makan ini? Ya kagak tahu sih, Po. Tapi kemarin ada tetangga ya kasih ini. Udah gak ketemu lagi besoknya. Oh, kemana tuh? Mungkin ke Australia kali ya, ke luar negeri kali ya, Nya. Mungkin ya, tapi Po, di rumahnya itu ada bendera kuning, Po. Nah, tapi nggak tahu deh, Po, itu yang meninggal dia apa neneknya. Tapi neneknya juga makan punya masakan lu ya? Satu keluarga ya kasih. Po. Dikit lagi depan gue nih, bendera kuning. Jadi ngasih makanan. Ini jadi nih, Po. Buat Bang Sono loh. Gimana kalau buat Joko aja dah? Kambingnya masih ada? Masih ada. Masih ada. Mau? Ya, oh iya. Nya pulang ya. Yuk, pulang. Yuk pulang ayo. Po pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah badan mirip rantang, pakai segala milih lagi lo. Sanang, sanang, sanang. Aduh, seneng banget hari ini dapat kayu bakar banyak. Berkat nih kampak kembali lagi ke aye. Ya ampun, aduh. Pastinya seneng banget nih. Hah? Nyak, tenang Nyak. Kita beli beras yang banyak sama makan daging nih malam. Ahai. Tapi kering banget itu tenggorokan. Aus. Aye istirahat dulu deh. Aduh, mana perjalanan masih jauh lagi. Hah? Ini pohon bambu tinggi banget kayak pemain MU. Coba aja tebang ah, kali aja bisa dijual. Ya ampun, makasih ya Allah. Kayak di surga aja. Aduh, diketok-ketok langsung keluar air. Seger. Mana itu kelinci ya? Masa saya gagal lagi sih? Masih dapet capung doang. Monyet. Balikin panah ayah, buruan. Keterlaluan nih monyetnya ya. Cepetan kagak balikin. Gue pites lu ya. Bener-bener nih monyet keterlaluan. Keterlaluan banget nih monyet. Dia malah menyerang aja sih. Bener-bener keterlaluan nih monyet. Nyak, tolong Nyak. Tuh monyet kagak diajarin sopan santun apa sama keluarganya ya? Galakan dia. Sekarang laba-laba temennya Spiderman. Ayo kabur aja deh. Tadinya waktu aye ngampakin pohon di pinggir sungai, aye ketemu buayanya. Waduh, Nyak. Aye takut banget, Nyak. Aye usir-usir, buayanya kagak kabur. Aye sambit batu, kagak kabur juga. Akhirnya aye sambit kampak. Eh, buayanya pergi, kampak aye hilang, Nyak. Aduh. Terus, Nyak, aye nangis, Nyak. Nih, Nyak, nangis kayak gini, Nyak. Ah! Ah! Tolong! Tolongin kampak aye yang kecebur di sungai. Siapapun tolong aye. Ah! Begitu, Nya, nangisnya, Nya. Terus, Nya, abis itu, Nya, aye ketemu sama peri. Hah? Peri? Peri apaan? Peri kitiu, Nya. Peri kitiu. Halu lo, i. Beneran, Nya, emang namanya peri kitiu. Eh, terus, Nya, dia mau nolong aye, Nya. Tapi syaratnya aye mau gak berteman sama dia? Aye bilang mau. Akhirnya ditolongin, Nya, sama dia, Nya. Tahu-tahu, Nya, dia hilang, Nya. Terus sambil baca mantra-mantra katanya gini, Nya. Berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Cing, dia hilang, Nya. Iya beneran. Hilang. Iya. Terus, apa lagi? Hah? Terus, Nya, abis itu dia nimbul lagi, Nya. Bawa kampak emas. Hah? Emas? Iya, Nya. Bang Joko kagak ambil? Kagak lah. Kan bukan hak Bang Joko, itu milik orang. Kenapa kagak diambil, Bang? Kan bisa dijual. Terus kita bisa pindah ke kota, kaya raya. Bang Joko nggak mau, itu bukan milik Bang Joko. Terus, Nya, dia hilang lagi tuh, Nya. Hilang lagi, terus nimbul lagi tuh, Nya, dia balik lagi, Nya. Dia bawa kampak perak, Nya. Kampak perak? Iya. Terus mana nih kampak peraknya sekarang? Eh, kagak ada, Nya. Kan Aye nggak mau, Nya. Itu bukan milik Aye. Aye nggak mau tuh, Nya. Otak lu dikit banget sih, Bang. Dikit banget kayak ayam suwir. Ayam suwir enak tuh, Nya, pakai nasi. Nih, gimana nih akhir ceritanya kampak lo bisa balik lagi ke lu? Hah, Nya, akhirnya Aye diajak sama dia, Nya, ke bawah dasar sungai. Waduh, Nya, di sono, Nya, kerajaannya bagus banget, Nya. Tapi, Nya, yang lebih aneh, Aye kagak basah tuh, Nya, bajunya, Nya. Iya beneran. Aye suruh milih, Nya, di dalam peti. Terus Aye ambil aja nih, Nya, kampak peninggalan babe yang lebih berharga dari apapun. Menurut Nya, bener gak tuh, Nya? Apa yang Joko lakuin? Satu sisi mah bener. Joko kan anak yang baik, nggak pernah bohong. Jadi Nya mah percaya-percaya aja. Tapi di sisi lain kalau Joko ceritain ini sama orang lain pasti kagak percaya. Oh, gitu, Nya. Bang, emang tempatnya di mana? Ketemu tuh peri? Pan Ayu udah bilang di pinggir sungai dekat pohon tumbang. Besok Ayu harus ke sana. Hah? Kayaknya ini tempat bener. Ameng diomongin Joko. Katanya si Joko, ini nih tempat dia ketemu peri nih. Ada pohon tumbang. Lah, di tepi sungai. Bener nih pasti nih dia ketemu peri di sini nih. Mana perinya? Peri. Peri. Kok gak keluar-keluar sih? Hah, Aye baru inget. Harus dibuang dulu nih kapak. Kata si Joko, perinya muncul pas kapak dia hilang. Ya buang ah. Peri. Masih kagak keluar juga sih perinya. Joko kemarin nangis, baru tuh peri keluar. Ya pura-pura nangis aja deh. Tuan Putri, ada yang nangis tuh. Tapi mukanya lumayan gitu, kayak ada harap-harap cemasnya gitu. Itu harap. Aku tahu kok maksud kamu. Arab kan? Kenapa kamu menangis? Kamu peri kan? Iya, aku peri. Yang nolongin abang Aye si Joko. Iya. Kok kamu beda sih sama Joko? Kita saudara, tapi beda perguruan. Oh. Kok peri begini ya? Peri, Aye pengen minta tolong. Kenapa? Kapak Aye tadi nyebur ke sana, terus hilang. Aku bantu ya.